Донбасран пирӗн пата куҫса килнӗ Максим Перцов Пӗтӗм Раҫҫейри сыв пуллашу балӗнче пулса курнӑ. Ҫӗршыври пин-пин ҫамрӑкпа пӗрле вӑл Мускавра иртнӗ пысӑк уявра савӑнма пултарнӑ. Медалистсемпе Олимпиада ҫӗнтерӳҫисем валли ҫулсерен йӗркелекен каҫа пӗрремӗш хут Донецкпа Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнӗ шкул пӗтерекенсене те йыхравланӑ. Инҫе ҫула «Единая Россия» парти пулӑшнипе кайса килнӗ. Икӗ уйӑх каялла ҫапла пуйӑспа вӗсем Чӑваш Ене ҫитнӗ. Донбасран куҫса килекенсене ун чухне малашнехи кун-ҫул шиклентернӗ. Ҫапах та пурнӑҫ йӗркеленессе шаннӑ. Халӗ пирӗн республика вӗсемшӗн тӑван кил пулса тӑнӑ. Юлия Юрченко икӗ ачипе Мариупольтен куҫса килнӗ. Ҫемье вӑхӑтлӑх Вега санаторинче вырнаҫнӑ. Максим аслӑ ывӑлӗ Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер шкулӗнче 11 класс пӗтернӗ. Ҫамрӑк шкул вӗренсе тухакансен Пӗтӗм Раҫҫейри балне лекесси пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. «Единая Россия» партин депутачӗ Юрий Зорин унӑн кӑмӑлне тивӗҫтерме май тупнӑ. Савӑнсах килӗшрӗм вӗсене пулӑшма укҫа-тенкинчен. Вот, ҫул укҫи Шупашкартан Мускава, Мускавран Шупашкара каялла тата пурӑнмалли гостиницӑна. Вот, вӗсене тӳлемелӗх укҫи патӑм эп. Сывпуллашу каҫӗ вӑл. Пурнӑҫра пӗрре кӑна пулать вӗт-ха. Вӑл ҫав мӗнле иртсе кать вӑл, сан чунра, сан пуҫра вӑл юлать. Мӗнле иртнине ӑна ӗмрипе эс асӑнса пурӑнан. Шкул пӗтерекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри балне Мускаври Кремльте йӗркеленӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ҫамрӑксем валли пуян программа хатӗрленӗ. Экскурси, концерт, салют. Уяв ҫӗрӗпе иртнӗ, тунсӑхлама пӗр самант та пулман. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗнерхи шкул ачисем шурӑмпуҫ кӗтсе илнӗ. Ҫакӑ ачалӑхпа сыв пуллашса анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухнине сӑнлать. Чӑн та, 17-ри Максимӑн тата унӑн амӑшӗн халӗ ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Юлия Юрченко ун халь промлит завода ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вот вырӑнтан ун пӗрремӗш ӗҫ кунӗ пуҫланать. Максим электромеханик колледжа вӗренме кӗресшӗн. Вӑл компьютерщик, айтишник пуласшӑн. Ку ӗнтӗ питӗ лайӑх япала шутлатӑп. Пирӗн хулана Шупашкара суйласа илнӗшӗн. Ҫавах уяв каҫӗ нумайлӑха вӗсен асӗнче юлӗ тата ӗмӗтленнисем пурнӑҫланнине аса илтерсе тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.